Seo am measadh litreachaidh agaibh. Feumaidh tu pìos pàipeir agus peansail fhaighinn, no bòrd geal agus peann. Dèan pause air a' video sin, air a' video seo airson na rudan sin fhaighinn, mas e do thoil e. Agus nuair a tha thu deiseil, tha sinn a' dol a sgrìobhadh na h-àireamhan 1 gu 6. Ok, àireamh a h-aon. A dhà dot, trì dot, ceithir dot, còig dot, agus sia dot. Dèan pause gus am bi thu deiseil. Ok, tha mi a' dol a leughadh a-mach na faclan agaibh agus feumaidh sibhse gan sgrìobhadh. Nuair a tha thu deiseil, nì sinn a' chiad fhear. Àireamh a h-aon. Bann. Bann. Lorg mi bann. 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 Dèan pause air a' video seo ma dh'fheumas tu. Àireamh a dhà. Fonn. Fonn. Tha am fonn seo dona. Fonn. Fonn. Àireamh a trì. Ann. Ann. Tha e ann am bùrach. Ann. Ann. Àireamh a ceithir. Gann. Gann. Is gann gun do thòisich mi. Gann. Gann. Àireamh a còig. Seo. Seo. Tha am brot seo blasta. Seo. Seo. Agus am fear mu dheireadh. Sin. Sin. Dè tha sin? Agus tha dà shentence agaibh. A bheil sibh deiseil airson na sentencean? Cuimhnichibh air ceann-litir aig an toiseach, puing stad aig an deireadh, agus beàrn corrag eadar gach facal. Ok, a' chiad fhear. Tha am bann sin donn. Tha am bann sin donn. Tha am bann sin donn. Ok, agus an dàrna fhear. Tha am fonn seo math. Tha am fonn seo math. Tha am fonn seo math. Dèan pause air a' video ma dh'fheumas tu, agus an uair sin thèid sinn thairis air na freagairtean. Ok, a bheil sibh deiseil airson na freagairtean fhaighinn? A' chiad fhacal. Bann. Bann. B, A, N, N. Bann. An dàrna fhear. Fonn. Fonn. F, O, N, N. Fonn. Ann. A, N, N. Ann. Àireamh a ceithir. Gann. Gann. G, A, N, N. Gann. Àireamh a còig. Seo. Seo. S, E, O. Seo. Agus am fear mu dheireadh, àireamh a sia, sin. Sin. S, I, N. Sin. Agus na sentencean agaibh. Tha am bann sin donn. Tha am bann sin donn. Tha am fonn seo math. Tha am fonn seo math.